Hello viewers, Global Window wa thikai na aise na. Rasta opor te hobi, development sector te hobi. Ami khan apni khan ke bishi thikai na aise. Aro etu nisna, aji ami khan yate Forest Colony aro PWD junction phale aina ase. To yate bi aina saise koile to, rasta la halat to biya te aro biya hoina jaise. Aro etu condition ena thaka to, etia wa nohoi, bishi deri wa condition to ena thakina ahi ase. Aro khobor paise ki, morning te Commissioner of Police khan para initiative lui kena yate aina etu rasta juntu pani jama hoina thakise, etu bon kori dibole tahan sand gravel dhalise. Moi cameraman ke request kori dibo etu dikhabole. To apni khan dikhi pai ase, tahan morning te Commissioner of Police khan initiative loina yate aina sand gravel dhali dise. Hoile bi rasta la condition to biya thaka te aro biya hoi jaise. Juntu proper drainage system nathaka karne tate side te drainage bunai na ase, hoile bi pani to jama hoi thake. Etu wa rasta to aro biya hoina jai jai. Manu khan ena face kurina aha to, etu etia wa face kurina aha nohoi, poila wa face kurina ahi ase. Aro specially rainy season te etu particularly etu jaga to bishi biya hoina jai jai taila halat to. To etu la opor te ketia kadam lobole ase departments khan bi. Aro etu nohoi na, this time 14 NLA election bi loise, result bi declare hoise, aro government bi form hoise. Aro NDPP la manifesto te towards an excellent state, aro BJP la to peace for development. To etu reality te hoa to public khan dikhibo paribo na naparibo? Tahan la etu particular slogan to Dimapur ekla nohoi na, Nagaland pura te development ahibole ase na nai? Aro etu nohoi na, rasta bi bhal dikhibole paribole ase na nai? Aro ami khan yate jankari paise ki back in 2021, Kampung Kamyar Cooperation Company ekta ke contract dise. Hoile bi tai wa kam bhal wa nokura wa aro contract agreement to violate kura wa, 2022 te taila hat wa contract to loi lise aro company bi blacklist te ahi jaise. To public khan etu rasta bhal hoa to ketia dikhibo paribole ase? Aro etu nohoi na, school students khan bi bishi commute kuri thake etu rasta, etu bhat bunaile bhal hobo, so that sob manu karne convenient hobo, every sector of people, every sector of citizens khan karne convenient hobole karne rasta to joldi bunai dile bhal hobo. Etia karne imane. For more news and update, keep watching Global Window.